sak ayon manyaman, adwani ay oras para sinapuak, gapusin pirmi ay layadyo, sakripisyo yu manipud na taguak. Nan balinak man ay problema, ngamsan layadyo adi pulos nan adadusan ba nagay nan kurangan, sanrik na yo na minado ay nasaktan. Ngam sinay dilayat di napuan, oray sino'y kamalin at si Papa kawanda, oray mo sanrik na dat nasaktan, ang gayon apo'y pansutsuran, pangbagaan sinrik nada. Sinanakpay na niskwelaan, sakit dituktok, inpay kunda kayo, ngamsan layadiyo di inparik nayo, layaday tatawa napuan ako Diyos, sakripisyo yu at adi kabilang, ling at yalulwayo magay makaisu, isong nakararagkuan na po, si siyanto'y mang subad, sinamin ay ligat yun. Ngam sinay dilayat di napuan, oray sino'y kamalin at si Papa kawanda, oray mo sanrik na dat nasaktan, ang gayon apo'y pansutsudan, pangbagaan sinrik nada. Pirmi ay layat di napuan, sinamin ay kararagda, sikay nangununa, oray kaman adi kasumbatan, lumipagpatidan adawda, tan sinay dilayat. Ngam sinay dilayat di napuan, oray sino'y kamalin at si Papa kawanda, oray nusanrik na kat nasaktan, ang gayon apo'y pansusudan, pangbagaan sinrik nada. Pirmi ay layat di napuan, sinamin ay kararagda, pagsik ay nang